hii ntu abagirango tora injenere kwanza oyo ne kazi ni yane nabatebine bara erebuya go sere bobe oyo ne kazi ni yane ngochare ga batebi go sakane bono mokonya go tubangero muchio ito ntomaite na kitogo kore bintu byaito nimanyete na kingocha gokora nimanyete muchio ito na kiokoba nimanyete na kinkorosie nyomba ya ito egendere go chimotu abwe erebuya go sere bobe erebuya go sere bobe omwa mama omwa aba Fred alwete kenyore kemo kia minto so abangumbwera ali na seite ke ngumbweke tigago tueta ni tafadhali bitina bya itonto maje na kitoko banga to na kitoko banga lakini bona ntaetemba boli abana wa mintege nteka mo gioka mbora bona tuanchira ndire toigwanane bona ntaete ko baboli genteka mabara ibons mutene muy karansta ga mutu abange abana wa minto ababa ikaransta ntare ukwana bagusiboka yani kere wiki ekero yaera ababonsi pinana kera toko genda chirali twakwana kibagendi gisairo nabachumba ababonsi onde tayo no yo motor ko ngakere simyo ndengo mwana minto moina abwe gento ketenkerenta ketenkonyango na mokonya moina abwe gento kerenta ketenkonyango batei bakane no barega baba ikaransta ekera bante birie ne karakari na bakonya nkamanya ko batebiga abana bitro kinko batebiga omongwano yokoro nabone karabanta abari ko rusubye committee Osoro bagacha nka make sure ayenko rusuku arenge committee ngakurwanira ukabero ayenko rusuku arenge the same aye akarusuku aba chairman lakini ngakurwanira health no manyete aya omwana minto senator ngotebi kwanza pore kwa eni mamo mino na maskania manene na akoruseria gosi na intu ntomanyete ga kerote ne ine ga omano minto intu bono ntu bwati nguru ntomore na mutagete bono ngendo ke otra akore ntomore bono ngendo ke otra akore egendo kyo kanko kote omano minto kwa eni mamo mino na maskani mama aregocha koba moyo agosa aregocha kukubono iga kinde ne chinguru iga ena aregocha koigubya sana ayeno mate mamo minto na arenge musipatio mino ekana kwete na arengo moke tinjeri komo eni na maskani mna kwa eni mamo mino ngoko tebi ngambu ya mono sana ase gwa korira maskani manene ko eni kwa toretre twins na ene ndabiga mbatebiga bana waminto manyetenga chikura chiogwaka jobo president echikara next year kero monto akore karakari bunagwe karakari njabono iga bunande karatika mana abantu bagotabe gori yokoragera abana waminto nje ntagete ko bwekana chi constituency chinde chiagusi abasabati marega ekera mware ko yungo musabati ko nywa mware bogirango imware batenga na kiyoko genda bogirango gali asoro sana ime nabere igo bakekera to gotenaga madabaranga bogirango naki nonye ba Fred ba ruetari bagateba no sana bakara genda ko chiga alia nyamira ndari ko batega bana waminto inje bono iga Osoro as at now e focus yane chikilomita chirichi ane mbwata 116 chikobe kwera michinya njega akina kingora focus bono iga nchisa rekanda akonya abantu bane abana bali bana na irobo skali abana 50 tiga abana bana bara graduate tokore go chimotwari kare binte ine bya nyasaye mogote yankore kibagende mogote abana bamite mbogo chimwate abanga babo Osoro ebako genda seruto okoba banje techibesa nekene nonyana ni wanchi tobesa ku karansta atata kero bwate ebesa ne go tokonya kero muntu ntari ko batebiga tiga bakekera mbogo tukaribisha abana bamito ogo karibisho monto no bwanchani tari kuoga na gotuogerera okaribisha ni nchu soaga finally wenzangu mheshimiwa Sifuna na mwenzangu waheshimiwa Babu mimi niliingia siasa pamoja na nyinyi tulikianza siasa mimi nilianza na Sifuna nilianza na Wini nilianza na mheshimiwa Babu Owino na Kibagendi